So let's talk about, I still want to rediscuss, revisit this Odumodu Black versus Adeboye. You know, Odumodu Black is supporting Adeboye over those response that Nigeria has a spiritual problem. Nigeria need a spiritual solution. And also when he said that we should kneel down and pray to God intervention. Intervention. Well, this guy said, "It's a shame that we have the likes of Pastors Adeboye and Nigerians is still facing spiritual related problem." It's a shame we get person like Adeboye and other imams and pastors in Nigeria. And yet, Nigeria is still facing spiritual The same problem. Adeboye even coming out to say Nigeria problem is spiritual and Tinubu is doing his best is even more shameful. Shameful, yeah. Then this guy said, someone said, "May God forgive you." Sorry, this lady said, "Adeboye was the one that carried placard for APC and protested against Goodluck Ebele Jonathan-led administrations." Shey you know about that time? When fuel be wan go 160 naira, and dollar be wan go 190 or 200 and something. Adeboye come outside carry placard with other pastors and government. We witness am, and there is a picture. The picture will be posted here as well. He was very loud and outspoken then. Same energy is what people are expecting him to have now. Now, and not telling us about spiritual problem. Stop trying to make this tribe become the man in full. You say, "Stop trying to make this tribal because the man is full." Then somebody said, "May God forgive you. You are badly raised as a child. What on earth will make you refer to an 80 years old man as a fool? What is wrong with you, Obi supporters?" Obi supporter. Is this how you insult your parents at home? The sad part is even that PA Adeboye never carried the placard in protest against Goodluck Ebele Jonathan government. Some of you think for yourself and you have not got a brain to question certain ideas because you have outsourced your brain to a group thinking. That means the guy tell am say, 80 years old man, na you dey call fool because he carry placard, dey talk say Nigeria get spiritual problem. Then the lady responded, "Both you and Adeboye are foolish. If elders doesn't respect themselves, children will sure disrespect them. Make I dey endure APC wickedness because Adeboye said so? Who is he and how did he form? Yes, make it about Obi became your useless parents didn't raise you well." Now, tracing it back to Odumodu Black and what he said, Odumodu Black also said something similar about Pastor Adeboye not being our mate. He said, if I will repeat, "Pastor Adeboye never insulted no one on this app. You do not see Muslims come out to insult their clerics. Then later we complain that our religion is being stepped on. Even based on age-wise, una no fit follow una papa talk the way una dey follow Adeboye talk. And he senior una papa and una mama. That's why I never rate you guys on this app." The matter. Now, the issue, you know, I like strong heart-minded people who no dey do follow follow. You talk am the way they do you. In your house, when you sit down and look, they take light. Your food spoil for fridge. You no get money take buy another thing. Stepping out, they kidnap you. Trying to just step out, before you know it, 5 naira don come for your pocket. 100 naira don come for your pocket. 20,000 naira don come for your pocket. Just for stepping out alone. Then you come come out, say make you sleep. Eh? Make you sleep. You dey look window, if you hear pa, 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 you just dey look window. Breeze blow, you dey look window. You get rest of mind. You go sit kneel down, pray to God. The thing go continue tomorrow. You go pray to God this night. The thing go continue next tomorrow. You go pray to God again. The thing go continue. For 8 years, you go dey continue dey pray to God. The thing will be continuing. In fact, it getting worse and worse and worse and worse. And somebody will tell you again, go and kneel down more and pray. You are not praying better. Yeah. There's a way you need to pray. Make God go take answer you. Then you also go back and pray. Yes, you don get children. You are still in the same issues. Then an old man will come outside. An old man that have everything to his feet. Everything. He has everything. Good and fine. The old man will tell you, Keep on praying. Your country has a spiritual problem. You should keep on praying. Then this same old man carry placard when dollar was about to be increased to 260, when fuel was about to be increased to 160. Now fuel don increase to 600 and something naira. What is wrong with that placard? E don break? Don break. Dollar don hit 1,500 naira. What is wrong with that placard? E don break? E don scatter. Don scatter? Don scatter. Then the same old man will tell us. And you as a free thinker who has mind on his own or her own, your father raised you. Your father raised you well. And you say you will listen. You have come into this life to do follow, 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 follow like zombie. Then I think the joke is on you. Yeah. The joke is on you. At least, don't carry placard. At least, don't fight anybody. But let your conscience be clear and let your mind think straight. Understand? That's the only issue I have. Let your conscience be clear and let your mind think straight. Know the truth from the right. So for the girl matter, only wetin me I just see for the girl matter be say she have her own opinion. Only wetin I say the girl do go far na for her to call Adeboye fool. Apart from being a pastor or not a pastor, you don't have the right based on the age alone. But apart from the age, because me, why I no go blame, I blame the girl for calling the man of God fool, and apart from man of God, for calling elderly man fool. Number two, I believe the heat of the country, e get how e go heat you reach. You go talk wetin you no suppose to talk, because normally nobody is happy, nobody get joy for this country. I can't be seeing the wrong thing, then because he's a man of God, I will follow, my pastor say I should not do this, and I know this thing is wrong. All of us in this country, we know that this governor, the government is not, no dey favour anybody at all. From day one wey Tinubu enter till now, it's like from fire pan to fire. So we need to speak up, speak out our mind. So for the lady o, I no see anything wey the lady do wey e talk wey bad, apart from the insults. But if you check, okay, you don notice say all those old old parables wey dey tell us about, wey dey refer to old old men making mockery of themselves. Yeah. You don notice say they no dey talk them again like that. I believe all those old old parables wey people tell you say if old man mumu, society I go use am. All those parables make if old man no respect himself, respect himself, they no go respect am. That one dey all those old old parables, where they dey now? No, but based on Adeboye, not that Adeboye don't respect himself, or I don't know how to put Adeboye own, because the very man of, na man of God wey everybody respect. Even me, I respect him so much. But Olowo, I don't know. I get your point, sha. But sorry, sorry for me to say, oh, I understand where you come when you talk about man of God, man of God. But honestly speaking, me, my dear, I believe we are all men of God. Oh. Another person is not as greater as I am, oh, when it comes to the spiritual realm. I believe we are all one God, and I can kneel down to pray. So sorry. No. Na your aspect be that men of God. Me, I don't consider. No, anybody can kneel down and pray to God. I don't consider, like, that title. That title, No. I don't consider it. There is man of God. Based on why I say man of God. Based on you now. Based on me. Why I say man of God? Not that I can't, if I kneel down and pray, God go answer my prayer. No, based on you now. Based on me, then na I dey talk. Based on me now. There are special people. I fit kneel down, pray. My God go answer my prayer. But e get some people wey God appoint. To answer people prayer. Not to answer people prayer. Wey God, wey, as in form of leader. Yeah. Which one of them is Adeboye? You get my point? Yeah. So, for him, I don't really know wetin happen now. Wetin I talk wey funny? So, You say God appoint people. Yeah. And you are so sure say one of them na Adeboye, na God appoint. No, no, Adeboye is one of them. Okay, you are very, very sure. I am very sure. You are very sure, eh? Yeah, no. And you testify that God appoint Adeboye, because I understand, sha, because nowadays in our human form, once somebody get many followers, automatically that person becomes a man of God. I can equally say Michael Jackson, eh? He's a man of God. Na man of God. In which way? He get many followers. It's not by followers. It's not. I can equally say Davido na man of God now. Yeah, after all, Davido dey call God all the time now. No, even Portable na man of God. Yeah, I thought we can say that. Let's go back to business. No, I'm serious. Oh, Adeboye is a man of God. So, on a regular, no. Oh, how you want me to call Adeboye? I don't know. Me, I'm not. Ma call man of the people. See, see, see. I don't know as you take put am. Okay. You know, you are giving your point though. Yeah. And I respect your point. I just react to your point though. So for me, I will advise all these man of God with thing. If they see the truth. The only man of God I go believe, say the man of God for my life now, na person wey dey help me. Person wey go tell me say, "How far, have you eaten? Take. How far, are you okay? Take. Okay, come, let's do something together. Take, take." Wallahi, na be the man of God. There are many men of God in your compound. There are many men of God in your workplace. There are many men of God around you. Make dem no even get one follower. But because they care about humanity, they care about you, they care about the next person. Your stomach. You no mean say because you dey help me, you be a man of God. You may choose to help me, you no mean say you are a man of God. You see so. No, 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 don't take it. You help person, no mean say you be man. You know, you no be God fearing. That, no, you just help. Do you know why I say so? You helping me now. I don't know, maybe you dey hurt other people. It's possible. Yes or no? Then how could you say Adeboye na man of God? Make he indirectly in his word, he dey hurt other people. I believe Adeboye no dey hurt other people. And then why are you complaining? You say they dey insult am. No, when we say hurt, I know. Hey, hey, I want to end this video. See, let us forget Adeboye matter. Okay. You just contradicted yourself. Okay. Let me tell you how. How? For all due respect, we are talking about a man, a girl. You are not pleased with Adeboye saying this thing, this Nigeria get spiritual problem. Yeah. Eh? Yeah. And that thing dey hurt other people. Yeah. People make dem dey cry for hunger. Instead of them to ask for the government, Adeboye dey tell them say they get spiritual problem. Yeah. And you say Adeboye na man of God. Then I say then in the same vein, person make e dey assist you, make e dey look after you. That person might be a man of God by doing it, because they say, God say, the best of all people are the people who think about humanity, who dey assist their neighbors. Yeah, yeah. Who dey assist their neighbor. You say no. If person wan assist you, no mean say be man of God o. That person fit dey assist me and dey hurt another person. Yeah, yeah. Then I come carry am go Adeboye. You say no, Adeboye na man of God. He no dey hurt anybody. I'm gonna end it. See, what, Odumodu Black is still okay, abi? Odumodu Black is not okay. For Odumodu Black to come out and insult based on people wey no support wetin Adeboye talk, to me it's not okay. You are contradicting yourself again. Wetin Odumodu talk wey you Odumodu talk wey according to you for your explanation of wetin you give now. How? Odumodu is supporting Adeboye. Eh? Okay. So No, why, me, I no dey support Adeboye. So why can't you support Adeboye? Why would I support Adeboye? This is a man of God. No, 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 don't say that. Eh? Na man of God. That's why me, I no like wetin he talk. How do you know he's a man of God? Because he's a man of God. How? I don tell you say that. Guy, end this video. How did you know? Baba, end this video. Chama, leave that video there. I don open my eye. Guy, end this video, abeg. Chama, you contradict. End this video. Chama. Yeah, we be You contradict yourself. Yeah, we will be sir. See, see, see. We will be see. See, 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 see. Look, man. You see, I swear, I did this video.